Kitabu cha Nyakati Ahiri mrengo ni wa Chenda. Malkia wa Sheba anamsembera Selemani. Sikara malkia wa Sheba arosikira nguma ya Selemani wakuza Yerusalemu ili amuje Selemani na masalimako. Wakuza Yerusalemu na afasi anjijo. Wakuza nangamira mareo kalama za sukula vilungo na dhahabu nyingi sana na mawega tamani. Akina na Selemani gosi rigo kala moyoni mwakwe. Be Selemani akizigiza maswali gosi rigo kala nago ye malkia wa Sheba na kana utuo osuru ya Selemani wa mshinda kumwambira ye malkia wa Sheba roho nayo hekima ya Selemani onyumbari ojenga chucha kula chameza ni hakwe chama ofisa marijo kelesi chao miki marijo humika chato hiyaji vai marijo vaya na songa zizarizo kumira kumbukira kwenda kaizo nyumba ya bwana wangalala kamare ye malkia kimwambia ntawali kwani rigo sikira kaiza nchi yangu zuluza maendeleo kwako na hekima ni gajeri ila sigaaminiwe bule ngago marigo nambira muhakanire hokuze na kuona na zitorangu mwenye na lola gonirigo ambira zuluza unje wa hekimayo beka gafika hata nusu wabo zakira gago nirigo sikira baho watu na humikirao kila wakati na kusirikiza hekimayo na alikuwa bwana mlunguo arefahirwani uwe na kimwe kakaiza kihi cha enzi ukale mtawali wa bwana mlunguo kwa kukala mlungu anahenza Israeli na anaimarisha kare na kare aza kuhende ukale mtawali ili ukalonda ikahachi na ukarakara ngonya kimumpa ye mtawali talanta gana mwenga na mirongo miri za dhahabu na vilungo vingi na mawega tamani hakutangu kurefa vilungo za vizho vilivyorefani malkia wa Sheba kumpa Selemani kizo wahumika Huramu na wahumika mtawali Selemani mareoreha dhahabu kula ofiri kiza mare ambao za msandadi na mawega tamani ya mtawala kumira misandari kutengezera ngwagwa za nyumba ya bwana na za nyumba ya kitawali na vinubi na vinanda jaimbi kwele hakuzaonewa utuza uo kaza nchi ya Juda. Bali mtawali Selemani akimpa ye malkia wa Sheba kila alichokihenza na kila alichokivoya ukiraja alichokala ye malkia wa mrehera kwani malkia wake ukaunga na humikie makuu ya nchi ya kwao. Ushaha wa Selemani bikara ya dhahabu rehera Selemani kila mwaka here inauziwa talanta magana mahandahu na mirongo mihandahu atandahu mbali na kiasi alichokera kula kwa uchuzi ahendi ya biashara na atawale wose Warabuni maluwali ayo insi mareha fedha na dhahabu kwa Selemani. Mtawali Selemani akifanya ngao bomu magana mairi za dhahabu kila ngao yatengeza na shekeli magana mahandahu za dhahabu kiza akifanya ngao tite magana mahahu za dhahabu kila ngao yatengeza na shekeli magana mahahu za dhahabu ya mtawali akizikakaza nyumba ya Takara Lebanon kwenye mtawali akitengeza kibo mchaenzi cha pembe za nzovu na kifinikira na dhahabu safi choke ichera kinangwa tandahu na kazi hikakuikira magulu ka dhahabu kadeko kalaka za guzonya na choke hicha enzi tere kina mikono miri kuku na kuku ya kuika mikono nayo mikono ya choki hii hera hana simba iri mwenga kuku na mwenga kuku ngwagwa ni hera hana simba 10 na iri simba iri kwa kila ngwagwa mwenga kanda ino na mwenga kanda ino kakuna kiche yansi kiricha tengezo za kicho kaiza utawali mwingine wosi vyajusisha kunereresha mtawali Selemani jere ni cha dhahabu na vyajusisha nyumba ya Takara Lebanoni jere ni cha dhahabu safi kahana kitu hata kimwangiri chotengeza na fedha au kala fedha yere kayone wa kitu wakati wa Selemani kwani mele za mtawaliza kwenda Tarishishi zere zikenda na ahumikia Huramu kila baada ya miaka mihahu zere zikenda charoki mwanga na zikareha dhahabu fedha pembe za nzovu nyani na tausi Bahi mtawali Selemani ora anaushaha na hekima nyingi kukira atawali osi duniani. Atawali osi duniani mungani ra Selemani ili makasikire hekima reo kala mlungu amupa. Na kila mwaka, kila rea kuza rea zawadi za viazi za fedha na dhahabu, nguo, silaha, vilungo, farasi na nyumbu. Selemani akala shumbali fune cha farasi na magari ya farasi na hirikia farasi 12,000. Aroa ikakaza mizi ya magari ya farasi na kwa Jerusalemu. Aliko kale mwenye. Bai Selemani atawali osi. Kula womu wa Yufurati muhakansi ya Filisiti. Kwenderera vivi hata muhaka wa Misiri.
Himtawali we henjafedhe kikalama ya maya herema wen moja Yerusalemu. Nambazo nirezi zikikalanya njeremi kuu ya Shefela. Selemani ware hera farasi kula Misiri na kula inti zose. Mautu mangina gosari gugaenda Selemani kula mwanza tangwisho. Kanti kwa kaiza chuo cha kukumbukizo cha nabii Nathani na kaiza unabii wa Hija wakula Ashilo na kaiza maono gamuoni Ido. Aliona maono zuru za Jeroboamu mwana wa Nebati. Selemani waitawala Israeli yosi kuja Yerusalemu kwa miaka 400. Akifa na akizikwa mzee wa Daudi babaye. Na mwanawe Rehoboamu akihala atue here mtawala.